Molweni, ndanamkela kumam Gqobhozi TV. Guys, ndiza nebali elibi kakhulu. Andazi noba bendikhe nalibona okanye ndikhe nadibana nalo apha ku-social media. Ibali likagqirha waseQueenstown. Now, mandisendinibalisela ke uba kwenzeke ntoni kwaba bangakhange ke balibone. So, intombazana ena-22 years iye yahamba yaya kwagqirha eQueenstown in the Eastern Cape iyodoneyitha iimpahla zomntana omncinci. Lo doctor ke caba une-foundation ebizwa JT Jafta Foundation. So beyodoneyitha iimpahla ke zomntana omncinci. Hayi ke shem, ugqirha caba ngobona ubuninzi beempahla athi ucela uba amnike a full body examination. Now ngubani ongazufuna uxilongwa ngugqirha for free mntakaba, well not for free but ebengayilindelanga beyodoneyitha nje iimpahla zomntana. Hayi ke wavuma. Udoctor uthe esebhizi examining her, wamqhumela wakhwela phezu kwakhe and wathi kuye angakhe alinge askrime ngoba kaloku kukhona nezinye ii-patients phaa, so angakhalinge askrime. Caba ke waqhubekeka wamdlwengula. Emveni koba emdlwengulile wathi wamnika i-voucher, wathi funeka ahambe ayothenga i-morning after pill because ke zange basebenzise condom allegedly ke phofu because ke akakagwetywa. So emva koko ke ngoku wahamba intombazana ihamba yoyixela into le nto yenzeke nge-11th of February 2026 and then ke ngoku nge-18th of February wabanjwa ugqirha, ubanjwa kusasa and then wabe sekhululwa same day, ubanjwe nge-18 a week later nge-18th of February. Then wakhululwa ke ngebheli 5,000 rands kuba kusithiwa akanawo amanye amatyala ngaphambili and akho protection order segameni lakhe, uyabo, and akakhangeleki ngathi ngumntu ongabaleka, uyabo. So wanikwa ibheli 5,000. Bayathetha ke abantu ku-social media, abanye bathi ngudoctor olungileyo lo, abanye bathi abengaqali ngalaa mntana, bayavela abanye, but ke ukuzinto ezithethwa kooFacebook ku-comment section, so you'll never know uba kwenzeka ntoni. Abanye ke abakholelwa bathi hayibo lo gqirha mhle utyhutha angafumana nephini intombi ayifunayo, so why ezawude adlwengule. Abantu abayi-understand into yodlwengula because kuthiwa abantu abazizidlwengu okanye abangababulali like ngenye ixesha bayenza laa nto kuba bethanda the thrill of it, uyabo. So omnye umntu osisidlwengu, omnye unonkosikazi unama-girlfriend but ukudlwengula uthanda laa nto uba umntu ozabe ekhala eskrima, laa nto imthena on, uyabo. So I'm not saying ke uyenzile but sendisitsho uba awunothi umntu mhle okanye because unayo neringi kwii-videos nee-pictures zakhe, so I assume utshatile. Awuzothi hayibo utshatile nomfazi wakhe waye ezawufuna udlwengula, uyabo. Abanye bayamkhalazela uba kutheni engaskrimanga. Umamele loo nto leyo bayisithi kwezinye ii-patients umntu kuthiwa uyakwazi ukwethuka, ngenxa yokwethuka veske afrize sometimes, uyabo, because ukubuza uba kutheni ungalwanga wena kutheni ungathenanga kanti mhlawumbi biyishok, asiyazi. So itsho into ke ityala lakhe li-postponed for the 30th of April. So kuya-investigatwa ngoku, kuzawubuya ke nge-30th of April lixoxwe, but ungaphandle ke ukena ngebheyili. Ifemeli ayikho happy at all ngoba ithi ngoku akakwazi nobheka caba esikolweni, and then ke abanye mos umntu uzokoyika uba umntu angenza ntoni okanye like to influence i-investigation lena, uyabo, okanye ityala. So abakho happy ngento yoba ekhutshiwe. So ilitsho ke ibali bethunani, kunzima, asikho safe noba sowusiya kwagqirha, noba sowuye e-post office, noba sowusiyaphi, nantoni ingenzeka kuwe. Akunidi uba unxibe iziketi ezifishayo, awunidi uba uhambe ngobusuku. Ungathi usiya nje endaweni noba kusevenkileni like indawo ongacingeli uba kungaze kwenzeke into ngolo hlobo kuwe, emini kukho abantu, yenzeke into kuwe as a woman in South Africa. Enkosi kakhulu ngothi nibukele le video, ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.